Salut à toi humain, j'espère que tu vas bien. Aujourd'hui, je vais te parler du Darmina. Tu sais, le restaurant de Jamel Debbouze. Ce nom qui faisait rire toute une génération possède son restaurant. Et là, le miracle du rire s'efface derrière le fumet des casseroles et des contradictions. On entre avec l'espoir de voyager au Maghreb et on se retrouve propulsé directement à Tel Aviv par la carte des vins. Oui, le Darmina, c'est maintenant le lieu où l'on peut déguster un couscous royal en buvant du vin israélien pendant que l'on se demande si l'humoriste que l'on admirait n'a pas troqué nos rires contre quelques bulles diplomatiques. Le couscous généreux et copieux pourrait presque nous faire oublier la trahison. Pendant qu'on y est, il va nous inventer des recettes comme, pourquoi pas, le tagine gaz à plat. Il explose en bouche et laisse un goût amer, celui de la désillusion. Le michoui diplomatique, par exemple, tendre dehors, dur dedans, accompagne parfaitement les ni vus ni connus. Je me désolidarise de mes racines. Et la cave? Il a une cave? Oui. Un festival de grands crus cyniques. On retrouve des vins comme le Syrah de Judée, le Château de Colomb, la Côte de Sion, réserve occupation. Chaque cru est un appel que la loyauté et la fidélité sont optionnelles pour Jamel. Il les a remplacés par des étiquettes étrangères et des saveurs qui ne nous appartiennent pas. Cela ne colle pas avec le monde arabe, si je ne m'amuse. Le vin qu'il vend devient le seul liquide pour noyer un éventuel chagrin quand le public boycottera son sourire hypocrite. Darmina, c'est Jamel, brillant en surface mais creux à l'intérieur. L'humour qu'il portait, cette intelligence qui faisait sourire et réfléchir semble désormais échangée contre un monde qui n'a rien à voir avec nous. On rit, oui, mais on sent le goût amer de la trahison et de l'oubli. Le Christ transformait l'eau en vin pour faire la fête. Lui, il transforme le vin en sang, le vin de Colomb, du sang en bouteille, pendant que des femmes et des enfants voient leur terre arrachée pour en produire ce nectar du diable. Jamel, on t'a aimé parce que tu parlais de nous, de nos vies, de nos galères, de nos rires. Ton humour était notre miroir et on se reconnaissait en toi. Aujourd'hui, il ne reste que de la déception. Tu sembles avoir oublié d'où tu venais. Et cette distance avec tes racines nous attriste profondément. Malgré nos critiques, malgré nos désaccords, ce qui nous touche le plus, c'est que tu n'as pas seulement joué un rôle sur scène, tu t'es joué de nous. Ce lien unique qui nous faisait rire et réfléchir, tu l'as brisé. Et c'est comme si l'homme qui nous ressemblait avait disparu derrière des choix et un monde qui n'est pas le nôtre. Jamel, tu as cogné ta tête contre le mur des lamentations peut-être un peu trop fort. Depuis, tu mets du sion partout. Comme si ta carrière d'humoriste était devenue une pub pour la géopolitique. C'est fou. Et tes blagues qui faisaient rire tout le monde ne sont plus qu'un souvenir frustrant. Pour être clair, Jamel, tout ce que je viens de dire, c'est de l'humour. Un humour noir comme un café que tu ne bois plus. Amer comme tes choix récents. J'aurais aimé en rire dans la folie douce qui nous faisait du bien. Mais hélas, aujourd'hui, si rire de tout est devenu un luxe, cet humour, mon cher Jamel, il ne te touchera pas. Il glisse sur toi comme un fantôme que tu refuses de voir. Et c'est triste. Parce que celui qui nous faisait rêver et sourire est peut-être parti laissant derrière lui juste un écho grinçant de ce qu'il aurait pu être. Voilà les amis, j'espère que cette vidéo vous a plu. Partagez-la en masse s'il vous plaît. Abonnez-vous si ce n'est pas déjà fait. Un petit like, un petit commentaire. Je vous embrasse très fort et je vous dis à très bientôt. Ciao.